Bueno, tenemos por aquí esta XTZ 250. Le fabricamos el full system, todo el sistema desde el motor, la curva en cascos con el power boom, que le da más potencia en bajas y más pique a la moto. Cuando sube la suelta mucho más y cuando le mete el cambio le da potencia adicional. Hasta la pipeta tipo FMF con unos visos insinuados de tornasol. Miren qué belleza, como se ve. Bueno, vamos a escucharla.